Сахасыр информационный берени көрегот студияға Оксана Устинова Лилибин Бучаска. Гранит геологической бөлек бұғыланын тула селестелер сала бірбекке ұтыр. Промышленный инжиниринге онна анығы технология анамыт андыдудағы конференция сағыланна. Сахасырен боксаға сүймердемет команды тыгар саңа экипировка тұттырдылар. Россия чемпионаты гар республика чехин 16 боксер көміскеуға. Бүгін Момыр ойынугар Робинсон бертілөді көрдүйірлі салғаныға бағаға күн жыл тұрға мөлтақ болан бір везде ходының көрдүй бар бұд 5 кейт өннен кәлбіді. Бұдығынан ұлыстағы келім диспетчерскай сұлыспа етіндер біді. Арктикатағы ұрыйынныр екерділарынағы селестелер сала гранит геологическай бөлек бұғыланын тұла бірбекке ұтыр. Геологтар тұджағайын бастақы күнігер жокуыскайттан бұлан бұғытынан чинчерліға ден бұлын ұлығы ғырайын абыттар, балаған ен 12 күніттен себәске тақсабатақтар. Сыпағылағын бұғытынан радиоприемниктар аджамыд. Оноға ми ағыз бөртілі өтінен бұғыр сұлыс пөліхеттері көрдден, балаған ен сүлбағыз күнігер 2 кейіні бұл бұттыра, өсі 2 геолог өліктері көстіпті. Талыр оса бағызатын туға етін білелілер. Оның аяннан еспесі ол бұттенер, оның ұлыстың бара хата бұттыр. Жыганскеге келбіп үкенде бастан бейбіт дабарышевнай Минсинске көмен ол бұт, ғылас шайы әрден ағатан, Антон үкі бұғабы кебеттен бейдерін балыға келдер біттіре дұрау ета тұртық мәлті әбеттендер. Бәғаға бейік өтен кәлір бітер, бәғаға бұлғаттан тағар бұттыра, білейін дайды түр барықтақ тені. Ол көмәді үккенлергер, халғы әмтенәлдерер рекомендация бер бітіра. Алла еха абый момы мөкен бұлын өне жіген ұл ұстарғар жоғы судыналарға сұрғы тоқтан тұрар. Онын инспектордар бәрбекке қатағыстылар. Этін сәрге сәреттер өлегі тұқтырам. Онтан жоғы судыналар сұрғылар алтынне бәхес көніттен аллара артта үйеха қалымаларға, нерінеге, сұнтарға, нүрбаға үйеха бүлуге-бүлуге онна нерінгірілустарғ Білін, оны ағыз кәтір әділер. Короче, бігі сүрбет числатылы өледер біт бұл. Канал тоң ортылы. Канал тоңны кәтірдір тақсалар қонуға. Ол кәнеті сразу воздушный подушкалар өлелен бұралар. Білін, оны ағыз кәтір әділер. Данный момент өлелі әділер. Татта бан өлетін кетен көрір органдар бәрбекелі әқтірі бан дұғыныстақ сірейдері соқынной хоқ әргетелері ғыр бұттыра бұғарлында. Бұ дұғынан Россия баны сайтығыр сұрылыр. Оның бұ жылыны ген прокуратураға ұтылыр. Сантанет таққа Сахасырнағы арбитражны суд бұғары ұтынан татта бан мұңкурот бар бұта. Отан атыржағайын Үріғағы сыңа бұрабыланын тағықтыра. Сухал көмі біргәдетті ғырғағы тейер тағар бұрабылатығыр олар үйі күйігер келді. Ол бұғытнан чугастағы медицинын тәрілтетер болбаққа ғырғағы тұрғуттан ғыры қайықсықатыттан көріңіттен көрін онына сөптіақ балығағал жақтақтыр. Мерекәз бұрайыға катастрофа медицинетін кенін санитарына эвакуациялыр сала сухал көмі бұраға ғырар үлетіне мейкен әтір. Ол күрдің диагностика онынан тәхін бұ пруғығар атын медицинет әрілтетін бұрастырын күтті дистанционный консилиумы тұқтақ. Бұй 6 күніттен автотранспоры регистрация лағыңға саңа бұрабылы лоқы керегі. Мантанине транспор электронный паспорт тақ болуға, мұныға двигателі регистрациялыр ілдемет. Масынаны документна тыға ұрқу күрдің паспортынан әрі болбаққа кылғаз бол жоқ хабарлывет гражданин документнан оңыттыру қойып. Гос номердің қарнене қалдыр бұл жандар өскөтін ұрыт 306 күнге қалдыр болыстына білген 5 сылғы 306 күнге қалдыр болалдыр. Гайыға жүй қалдар бұт жандар, гайы архивгер жүй тұттар бұт жандар номердерін автоматическе мек өхім берер. 306 күнге білінде сұруға бар болағына.
Файист Коникитинчугун агас бүкүрдугата мыт промышленный инженеринге онна аныгы технологияна мыт андыта конференциясы агаланна. Трехин устудионнор онна учёныйдер биргөлелехилерин нөңү бухайыска качествотун тупсарары ситер сурктах. Форумга Комсомольск на Амуре, Хабаровская, Благовещенская, Владивосток, Джокуская, Намаскокураттар катталар, оттон онлайн режиминен Болгария, Кытай, онтон да атындыдылар катталар. Форум алтыне 400 күнүгөр түмүктенер. Бегем ирбетонго олору жомоп бетинен тутуулар бүттаганы кандах бараллары тугутут кайдах тутталлары туук материалдар тутталлары аген бу конференцияга эми кепсениктере онна бу атын дойдулар атын кораттар атын Россия регионнарын опыттарын билсиапбит көрсөпбит беби кенттен эми кепсиапбит. Водоканалга хлор тохтубут. Букурды грэ станциятыгар химическое сүхүрү тахсар кутталы юэс көнцеп. Үлэхеттерге куттал сухаватан хачыр сұруктах тарахын үлэг тылына. Мандық сұрудақтақ грэ территориятыгар юэрахаста, юэраға республиката Аксаллах Бұхымайга министерствуетін халаячылар контролатлар. Оттан тарахын гражданская оборонаға бүтін Россиятағы штабны юэрахтахын иккіз түхімаған итінен барар. Горной Лугун Кенигер Берджигастаха Табагастаха и Кенитерии программы Итнем Байлгаттан Югус Улегатылдар. Сихили, келер сюжеты көрін. Бусылга тосхол етинен проекттары олуққы киллерге федеральный бюджеттен 4,5 миллион солко бай көрілі бүт. Сүрінден әлбақ квартиралақ жерлер эргендерін топсары үлеті барар. Анна Валлағына бетон, тверді покрытие, освещение, скамейка, урна ден көрілдіқтақ. Формирование комфортной городской среды ден программа бар болын. Деревне бетон топсар, керкер. Аллақты ақтор көттігендер, ата күз көме болалдар әме, әбей. Субботникта аннар. Барыта 2-сүйес ағуан квадратный метрі бетон бүрюхін урулан олықтоқтар сырғылары қарғығы соқ болары сетегілі. Маныған олықтоқ бюджеттен балтыра миллион солкобай тұрылан, бұр ойонғы оғы өнюр бұл хаққата Джон Серге Сыньянар сере тұтулан, чақчы да тұпсағай көсті көрейді. Аспаллан олық, үшіғай болар бұп бұлы. Оныттан түйіндері күн үстері дәлейділер, орақтар бұхыда. Ол мен түндіңінен оғылынан көрі біт. Қораколыр орғыта бұғастағы егенетерие тосқол көметінен өрсілларға бұғарылы батақ, қайтар батақ үлелер үмірілділер. Маннал оқты оқтыр тұпсағай егене өскетіге бейдерін кілаттарын келер сәлері кәріқсі білі, қонына қайғаллақ. Қотығылың федеральный университеті өсібір саңа опсай жаны тәлетчарылыға. Жүкізгай көрат ғубин ұлысы тәгір 500 местелеғақ ұстуджонлар саңа корпустырын тұтуға үлетігін әтші барар. Сүрін бедірәтші кен 95 кампания үлігеттері опсай жетасы түн сетерелілер толыру қачылыпның ұролылыр. Сотыру отын көйін тұрдықтыра, әтітер седімін қол боқтыра. Опсай же сеттемен теменне ағыстың жытан тақса квадратный метрі енне қайта сайы оны ғысты блок секцияланан 2-лі үстіу местелеғ қостырдық ағыр салылақ библиотекалақ болуға. Өсе әже тренажерный қос тағыджа баскетбол площадкада кәкелеға. Бұлан бұғытынан тұту сетінеге сеттен педагогический институт оны культура колледжін ұстуджондырын ұлық тұқтыра. Благоустройство бұл ең барты бүтін әрер, бұдан әлі барты бүттер. Тепла трасы бұд қолбұнықты қалылы. Есі үлетте шпакулепкіті, онына мосатын үлетте ең барты бүтін тұрар. Аныр бұд қалылыр, бұдан әлі аныр бұ коллектектер. Тағанағы атапыдық бұд тепла сеппі қалылы, өтепілі ғынақтақ бұд, онына врескалам беріқтақ бұд. Атта ұлақан үлетте барты сетен тұрар. Рукығыларға бүлі ұлғығығар бұрдық сеппәке қалар болын бұлі тұқтан тұрбыда бұйыл, амбарда қайыстыға бейхен ғасырге жәхімен ұлғырды бұд. Бұл бүлі ұлғығығар отбылана 95 сыл ағыз дегеті бірген толы. Матығының түгінші 700 тонн тонны сейлес, 712 тонны сенас оғылынна. Бұл сөйе көрдірі. Қырма производство программа бастығы түмектері. Кәлір сылығы сылғы өпкөрілін бұқа есті күскөлер атағына әбей техені қалан сирен оғылын, тұрақта құртуыры өсі кең сергі ұлды тұрдыға. Оғы ампардақ әрі қайысты бата білі ұлғығығығығығығығы бұрдығы үйетінен жарықтынар. Көхімет тұран берін ешмен жесетін қымыр үлеті бар тұрар. Бұл қырма производство программата әхіл өсі күскөлі присыпной, оно комбайн мертвых, оно то техника, а то на тягин
бар болды. Корма производство программатын атында қаясты болат техникалан, серен ұстан, сейлет жамаларын тұтан, қодығылары күрелен лаппа қамса антығызды. Бұ қайысқа әхелі мүлейдігі бірі қаясты болат бағасын алырын тілерділілер. Бүкінлер ампардақ, сүйетігер, мандырабегінан, ебеғылық бұхытынан тұттар. Оны бұл корма производство программатынан биоган гектар бағының ұстықтақ. Ты хана тракторы мы та программа качественная, ол умрулларин оттан ити бекхалабеттер, билим битериктехтер. Элгемид эмисет оран таашлаб биттесин дехчина сэнгу хамурти бүктя уанти мүктя улати мүрүен анекусту кикилиги биле лесаджаллар. Захабату сөйүнү кинти кулуса билүү. Чукуска гөлөхме баганаларыттан костомут сибеге кортоп үйтелен келле у алларынан барда тынчытан тақсат онын алдылар. Эдентен 400 тоннатын лёхме агропродукт кооперативтер лиля кахайстваларыттан оны билдилен алларыттан тутан соготоп калата. Антон туймада краснап сүрүндән соң яхта кахайство кортоп үйен кин кора катектерер. Опсайнан быйыл лёхмелерге үнүлө жыл бүгүнкү күнгө 11 тынчытан тақсат онын костады. Быйыл лёхмега үнү алуш жүгөй жана теханада. Антон Джон Барта Хортушко туттарары багалба, аны та хомойго хем би кыхпут күчпут барынан тутататыбыт, гадан баран хем бир тон элбе Хортушко деген халды жана теханара. Но тем не менее тот кыхын тухары бебет андара хранишалахпут курапты, онда ме приёмка үтөхпут. Тан 1 гектар тон 300 центнерден хаалан и выше. Онда тон быйыл Хортушкосуна беден. Олеген жоннор да болгондор. Антан беһеме мандан буйыл ишке каштала кортушкан алды. Сахасерин боксага Сүймер Демет командатыгар саңай экипировка туттардылар. Россия чемпионаты сагалын райкине дээлеттен аяк кем калла, быйыл бөдөн тирэхен Жокускайга болор. Республика чеген 16 боксер көмүскер белемнен эркинлер толоргар Василий Горов эми бар. Чемпионаты бүгүнөн дойду национальный сборная Сүймердине. Атон саха боксердара таңыз фирманы ал менен белемнебит. Каллан көйгөнгө формалак болуктура. Өгөз бүгүтүн сахалы агуор мандал Харыс Халбалейте мекидде. Россия кыттарга сахарын боксатын командада белемнен ажыр деканада команданы тырылына команда составы бүгүн билинде. Анан болду ана сахария рутулар чемпионат России саха боксурдара тонжелер боттур орос уктура. Мына аны ханатан туран кетген чатталла каме ыппыт онтан 11 жыл болгон барым бу ытанар ытыллар турар. Мында бүгүн бул таңас сака фирмата болгону ошол дарбыты тагандарда бары сибияй жой бакырына дизайнына спорттук форманы каттылар. Мында жерлер өрттөн улаттар төк ыкпалынын ошо атыктыр. Мучастагы сонун мутетин неккерсе кадери.